Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntev ntev kawg nkaus lawm tsis muaj sij hawm li. Hmo no ib nyuag muaj sij hawm zog, muaj nej cov phooj ywg na, nej twb noog noog hais tias kom kuv muab kuv phau ntawv no coj los qhia rau nej yom. Thiab nej cov phooj ywg los kuj noog noog seb yuav ua li cas thiaj yuav tau no yom, tab sis kuv tsis muaj sij hawm ces thaum muaj phaj nyaj ntawd los ces kuv cia li muaj COVID no los thiab ua hauj lwm sab sab ces kuv tsis muaj sij hawm los thaij video li lawm. Nej cov phooj ywg muaj ntau tus kawg na, tau noog kuv hais tias xav tau phau ntawv uas phau no na, phau cov yam ntxwv rooj hav no na, seb yuav yuav qhov twg thiaj tau no yom. Tab sis mas hnub no kuv muaj sij hawm ces kuv los muab thaij rau nej na. Phau ntawv no nws tsis kim na, phau ntawv no pheej yig thiab xwb na. Nej lub ntawm no yog lub koj khaum na, lub koj khaum cov npe, lub koj khaum zoo li no na. Nej cov phooj ywg uas tos tos kuv xav tau phau ntawv no na, yog nej tseem tiv tam kuv tus YouTube no ces kuv ntseeg tau tias nej yuav pom na. Nws tus nqe yog nyob hauv no, nyob kiag rau Suav mas yog 32, 32.80 yuam xwb na, 32.80 yuam no xwb na. Tej zaum siab los tsuas yog li kawg nkaus ib xees tej no na, hais tias qhov siab na, ib xees kij na. Yog muab hais rau nyiaj Amelikas tej yam tej zaum 1 dollar tej xwb ka. Zoo li tam sim no ces nej muaj cov phooj ywg coob coob leej ntau tus noog noog kuv los kuj cuag nkaus li cuaj cuaj khaum thiab tsis tau muab coj los thaij rau nej. Tab qhov tseeb tiag lawm yog qhov tsis muaj sij hawm na. Ntawd xwb ces kuv tsis tau cuaj khaum li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg ho nyiam no los kuj noog yuav na. Yog cov nyob Los Tsuas teb ces nej yuav ntawm xib fwb Tub Yaj na, los yog nej cov nyob Nyab Laj teb ces nej ntaus hauv lawv lub Thau Pau no yom, nej muaj cov kwv tij mus ua hauj lwm nyob rau Suav teb hauv Thau Pau ces nej saib muaj ntau heev na. Muaj ntau heev tab sis cov ntawv no los nws yeej tsis tuaj yeem qhia tau rau koj txawj na. Vim rau qhov tias qhov tseeb tiag lawm nws txawv ntawm tej ntaub ntawv no, qhov txawv mas nws tsis yog txawv li cas, txawv mas txawv rau qhov tias tej ntaub tej ntawv no luag qhia lawm no mas nyias muaj nyias vib thim qhia, tus yuav qhia li cas los yeej muaj, tab sis qhov tseeb mas yog ntawm txoj kev hais tias ua ntej koj yuav pab mam tau hais tias yuav yog phau ntawv no nws yog ib phau txuj zoo los tsis zoo no mas koj kawm hauv phau ntawv no na, thiab koj mus saib tua cees luas cov uas lawv tso lawv muaj lawm zoo li cas, ho cov lawv tso lawv txom nyem tag zoo li cas, mas koj mus kawm qhov ntawd mas thiaj yog qhov tseeb na. Ho ntaub ntawv mas yog cuav ntau xwb na, ntaub ntawv na, tab sis phau no nws kuj yog ib phau qhia qauv na. Ntaub ntawv mas yog cuav ntau xwb os, yog cov uas xib fwb tseeb tiag lawv lub siab dav tiag tiag mas lawv thiaj qhia qhov tseeb na. Txuas ntau ntau ces sawv daws lam kuj kub siab yuav ntaub yuav ntawv xwb uas qhov tiag kev txawj los tus txuj no kev txawj siab siab tiag tiag mus txog theem siab no, nws yuav yog los ntawm qhov koj siv zog kom tau, koj yuav tsum paub kom tau tias lub looj mem zoo li cas, lub chaw los poob zoo li cas tag mas koj mam li kawm kom tau lub looj phaj. Kawm kom tau lub looj phaj no los kom paub txog tias lub twg xeeb, lub twg yuam, lub twg yug sib thooj, lub twg tua. Koj yuav tsum paub txog qhov no kom tag, koj yuav tsum paub tus tib neeg yug los ntawm txoj hmoo los mus nrhiav mas thiaj tau lub chaw zoo na. Tab sis txawm tias yog koj paub mus tsis tau ntxaws npaum ntawd no los koj paub lub looj phaj thiab koj paub nrhiav roob hav kom tau yog lub chaw tseeb xwb ces yeej tau lav dav li xya yim caum percent lawm na, looj mem na. Kuv kuj yog ib tug tias tsis tau keej thiab tab sis kuv yeej saib saib kawg nkaus nyob rau peb teb chaws rau uas cov uas niam cov txiv los yog cov pog cov yawg uas tau ncaim mus tag lawm na, Ces lawv tso muab nto pua lub xwb tab sis cov tso tsis raug no xav yom. Ho muaj li plaub tsib lub lawv cov tso raug no lawv yeej tsis tau xam hmoov li na. Lawv tsuas yog tias yog lub chaw zoo lawm xwb ces lawv coj mus tso ces lawv tej tub tej ki yeej zoo tas lawm thiab na. Mas yog tias koj tsis paub hmoov no los nws yeej tau li ntawm las dav li ntawm 70 percent lawm na. Tsuas yog lub chaw zoo kom txhob muaj teeb meem, dej zoo roob zoo xwb na ces nws yeej tau lawm. Ho yog koj tseem paub txog tus tib neeg txoj hmoo thiab mas yeej huab zoo na. Tab sis yog koj yuav muab tib neeg txoj hmoo los saib chaw los nrhiav chaw no mas qhov ntau koj yuav nrhiav tsis tau na, vim rau qhov hais tias nws tsis zoo li xab maim thaum ub es av tsis muaj tug es koj nrhiav rau qhov twg koj nyiam los koj cia li mus coj mus tso. Tam sim no ces yog luag av tas xwb koj tseem pom tias lub no zoo, txoj hmoo huv no los yus yeej tsis muaj nyiaj yuav tau. Ho tej thaum luag twb paub lawm luag yeej tsis muag rau koj na. Hmo no ces muab phau ntawv no coj los qhia rau nej cov phooj ywg xwb na. Yog leej twg ho tau pom daim clip video no lawm no los nej mus nrhiav yuav. Yog ho tsis pom qab yuav qhov twg no los sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv na, kuv mam qhia qhov chaw rau nej mus yuav na. Cov ntawv no lawv kuj qhia tau yeeb yam looj mem zoo heev na. Nej cov paub ntawv Suav nej mam li mus as ntawv Suav na. Ho kuv ces ntawv Suav kuag kab kuag hlau thiab xwb ces kuv twb tsis khoom los as tej ntawv no li na. Vim rau qhov tias niaj hnub mus ua dag ua zog xwb ces tsis khoom li na. Ces li ntawd na ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov hmov thiab tshua, nej pom lawm no los mus nrhiav kom yuav kom tau los rau rau siab kawm kom peb haiv Hmoob thiaj li txawj li luag li haiv. Ib leeg txawj tsis npaum 10 leej txawj na, 10 leej txawj tsis npaum 100 leej txawj na. Peb haiv Hmoob yuav tsum tau rau siab ntso, cov tsis nyiam los txhob sib thuam, ho cov kawm txawj lawm no los ho txhob muab zoo siab muab pab maj dhau lawm thiab, tsam ho yuam kev thiab na. Ces li ntawd na, sib ntsib dua rau lwm daim.